Jo, Miloše. Bravo, Miloše, igraj! Da, sviraš, bre, sudija. A u tvoje vreme kad mu zvekne... U moje vreme u Kljajiću me nabije u žicu, ja ustanem i nabije me u 90, oni svi na glavu. Čuvaju me po petorica, ja na penal primim loptu, cela ekipa oko mene. I loptu u mreži, oni traži šta tražiš tu, eno ti uzme loptu. Ne možeš ti, kad čuvam dete kad nema mozak, ti ne možeš da mu sipaš mozak. Možeš samo da dograđuješ elemente. Ni mama njihova nije sretna s njima što je rodila. Pa kad bi ga ošamari uši bi mu zvonile 19 dana. Priđi bre ti baslamane, okreni tu glavu! Kad će čuvaš to dete, to mogu ja da čuvam u 60 godina. I kad bi ga šutnuo na tribine bi ga digao. 25 metara, kad bude metar bliži golu, gotov si. Neću da vičam, gledaj, odiše si mi sve glasne žice. Oni nisu dali 2 gola u životu, bre, nama grbavima daju 2. Ostoj bre, onaj šta sviraš večito života ti, ej! Ej, nemoj nikome ti da jebeš mater. Doćete vi kod Limenog, doćete. Ja ću vam dati prave mere.